Khiêm bát xóm ở bệ cún nâng ở cún trong bố cá tư xa nè. Nên khiêm xóm ở bệ cún nâng ở cún trong bố cá tư xa nè. Chất nóng vì chế ta mùa mà ư. Hay bờ kia vậy ấy mau nó gặp ba bò để rom nó khăng à vậy ba chập khăng chập chê chua chẳng mong à nưng vì ai để tông nó đường bị bay chấm này để vì ai tha thì mũi nè để miền bản nhà sọc phep mà nưng ប៉ះពាល់ស្ទេរ៉ាមជារុទ្ធថាធ្លាប់វះអ្នកនឹងកាត់ប្រមាត់ចេញឬក៏អ្នកនឹងមានផ្ទៃពោះឬក៏ប្រសូតបុតហើយអីចឹងការផ្លាស់ប្ដូរអុកម៉ូននៅក្នុងរូបរាងកាយនិងកតាជីវសាស្ត្ររូបរាងកាយផ្លាស់ប្ដូរនឹងក៏នាំឲ្យចិត្តឆាប់ឆេវឆាវឆើនដែរចឹងបាន គូសាចាំបាច់ធ្វើស្វែងយល់ពីការប្រែប្រួលរបស់សមាជិកគូសាជីវិសេសប្តីពន្ធអីចឹងអ្នកដែលមានផ្ទៃពោះឬក៏ប្រសូតបុតហើយឬក៏មានបញ្ហាវះកាត់នឹងច្រើនតែឆាប់ឆេវឆាវជាមនុស្សសាមញ្ញធម្មតាជួនកាលអ្នកនឹងអត់ចង់ឆេវឆាវទេប៉ុន្តែកត្តាជីវសាស្ត្រនឹងធ្វើឲ្យឆាប់ឆេវឆាវអានឹងមួយ មួយទៀតរឿងយើងទៅចិត្តសំអារឿងអន់ចិត្តតូចចិត្តសំយូរមកហើយដល់ចឹងយូរៗវាខ្លាយទៅជាគំនោសម្បូរភាពឆេវឆាវនឹងនៅក្នុងចិត្តដែរអញ្ចឹងតើល่ะប្រាប់ខ្លួនឯងថាឆេវឆាវនឹងមិនល្អទេអញ្ចឹងរៀនលះ តិចតិចតិចតិចម្ដងទៅលះទាំងអស់ម្ដងលះបានទេអានឹងរឿងការសំមិនចំណុចទៀតរឿងសម្ពាធការងារច្រើនក៏នាំឲ្យមនុស្សនឹងឆាប់ឆេវឆាវស្ត្រេសដែរអឺចឹងបានបើឧទាហរណ៍ថាយើងឆេវឆាវខ្លាំងយើងស្ត្រេសខ្លាំងចាំបាច់ត្រូវបន្ធូរបន្ថយខ្លះសម្ពាធនឹង มันอาจเรกปุ่นទៅទាំងមួម៉ៅស្មុកស្មាញអញ្ចឹងបាននៃជីវិតនឹងបានសុខបានសុខទាំងខ្លួនឯងហើយបានសុខទាំងអ្នកនៅជុំវិញខ្លួនមានពេលមានឱកាសសម្រាប់ខ្លះទើបបានសុខបើមិនអញ្ចឹងឯងយើងធ្ងន់ទៅស្ថានភាពផ្លូវចិត្តរបស់យើងហ្នឹងយើងអាចសែកគប់ជាមួយមនុស្សណាដែលចិត្តទាំងតិចចិត្តទាំងធ្ងន់ហើយបើរឿងរ៉ាវនឹងកន្លែងនឹងវាអាប់អួរឲ្យយើងឆាប់ឆេវឆាវពេកយើងមិនមែនគេចពីបញ្ហាប៉ុន្តែបើរកឱកាសចេញពីកន្លែងនឹងបន្តិចសិនក៏បានដែរដើម្បីឲ្យចិត្តនឹងវាបានឃ្លាតពីអារម្មណ៍នឹងអញ្ចឹងបាននៅក្នុងក្បួន វិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែរខ្ញុំក៏បានស្មានពាក្យធ្លាប់អានហ្នឹងគឺកាលណាមនុស្សរៀងអាប់អួរស្មុកស្មាញគេមិនឲ្យនៅតុកស៊ីកម្នាក់ឯងទេគេឲ្យចេញទៅបើឧទាហរណ៍ថាទិញនំចែកក្មេងទៅទិញសភៅចែកកូនសិស្សទៅយកអីវ៉ាន់ទៅជួយអ្នកក្រីក្រអញ្ចឹងទៅយើងបដូរអារម្មណ៍ពីតុកស៊ីកពិបាកហ្នឹងទៅជារឿងធ្វើអំពើល្អ ឧត្តមតិចចាត់បាយយើងដូរឲ្យស្ថានភាពចិត្តហ្នឹងវាដូរហើយມັນក្បួនធរក៏អញ្ចឹងមានន័យថាយើងដូរអារម្មណ៍ក្បួនវិទ្យាសាស្ត្រក៏អញ្ចឹងដូចគ្នាដែរមានពេលសម្រាប់សំខាន់មែនទែនអ្នកដែលគេមិនគ្រប់គ្រាន់មានបញ្ហាផ្លូវចិត្តនឹងខ្លាំងណាស់ទាំងបញ្ហាសុខភាពផ្លូវកាយទាំងបញ្ហាសុខភាពផ្លូវចិត្តតាក់ទងនឹងដំណេកបាពណ៌ខ្លាំងមែនទែន ចឹងបានគុំសើនៅរហូតដល់យុគពេកសម័យបច្ចុប្បន្ននេះមាន
của thân nạ thông cư mình được ở sự đề giới đó là về ở sự đề khúc thưa ơi sọc phiệp phơi cài phơi chật nó thật lẹ nẹ bạch yêu mơ nẹ bạch thông đi Albert Einstein nẹ bạch cũng bù lên sao mày muốn có đề mà ngày đọc màu mẹ đề thông đà đấy rồi bị có đề khúc tới ngược tới về xa lại chẳng kích thư ca nghĩa ấy cô vừa lươn từ một phư mình tóc xích mình smoke mình smile nhé mẹ mà nơi thả ôi từng mũi ấy ná kể đề về dục bà bình lúc tới bình lâm lại cái ngư bị bình lâm từ bên hay xa lạc xa lòm cầm lăng cầm hai cục khoan hay bước về dương nơi dục đi ở đây ở buôn á ngư lắng smự smự xa lạ nâng kết gồm sơ tới một thứ cá của được thăm mình đu mình liền nhỉ mình bắt cái đấy mình nâng mũi mũi tít nè nâng gọi là xã đạo mấy hướng nè nâng miền miền chùm ngư ưu thật là chùm ngư cà phê chùm ngư bù viên nè nâng mình chọn chèo cháu của tới chỉ chèo cháu để anh ấy việc sau ấy sau cà phê sau bù viên nâng việc bị chun bồ rồng miền mà khu cà bà nâng ao chạp react mà cảm lưu nè em bảo miền những người chẳng chị bà lại chia tới hay đạp thô miền mà đây đằng ta cầm hăng nữa mình lo đã tươn cả nằm lực ta xe đã tam chàng tam ấy nâng phép nằm lực luôn ai nhầm cái nát ta xe đây nó lươn chàng hay miền bê chúm ra mê ta chật người bán chân miền hướng chân thầy nhảy vấn này mình ai chạy ở bàn này mà phép lượng một thiền vọt mũi tẻ tông là đường chư chật chư chật miền này thầy chật nó về chư chật nó về miền mê rô chật về mê rô về bà đó mà chả chật này dương này chúng các cái đầy ai cái thà ai chúng ta rương rai mình lo cả lang từ Rosica từ rồi còn thao miền cổ thân nạ chào lui rồi còn mai chư ở lui ở cả chơn để chăng chấp đa phật ba hay chấp đa thạch chật năng về mình sưu từ vừa là vì chăng thưa mấy cùng ao chật năng về chư về to lệ dương cùng ao chư từ bốn năng cứ thử miền cà cà pia khai chứng miền bịa môi thạch cà pia, bờ sai chứng phía bà, bởi vì vậy bị sọc phía phơi cài với nhé, dương hộp hà miền sọc phía lo và nà mày là o hộp hà là môm hạt pran để buồn để cục khoản tới sọc phía dương về lo, chết nó có chăng được như này cùng khăn pê cùng mũ ma ư pê cùng chân này anh kê cùng chân niên đi kê cùng sơ giấy đá ông kê cùng sơ tam đa là hướng kê à khó nâng cùng sơ chặt cho cùng sơ chọn đăng à hướng ăn phải giàu nâng cũng sâu mơ là hướng thua ơi chật nó vừa pay tạ slot nâng anh nó vừa thi sa cà pì à thời thời rơ vô mà hộp na đây là o thôi chật sạch bay sạch cục chỉ muốn nơi là o ăn thì phơi thua bờ mơ không Facebook bên mơ thì rương ná để nó mới sạch bay chật cùng qua lấy Facebook ở lấy nó vừa khai tới chia vì nó chạy xâm rám hay vì nó chạy xâm rám hay miền mê ruột xa lòn thì mưa tư à nẹ phô có khả đá ai dương nẹ mưa nâng có khả đá ở đây chứ hay hay nơi trong Facebook nó có với miền cầm nọp đấy cầm nọp miền cầm nọp bích bên này về chở anh ta nơi nâng cọp cọp đầy nơi nà tới hôm sau miền nẹ khơi nhỉ chứ vì tôi là đá rô mưa cầm nọp miền cầm nọp bích cầm sâu đá rô xâm rám chờ anh tê à nâng dậy về rương vì thi xác cà pia chất của mọi chư bắt đầu ưu thập là bởi vì chư hai anh ấn tỏa là miền thân nằm phía bà là anh ấn đọc về để thử bước xa dự bò cho mùi nâng nẹ đề miền chùm này chùm điên phần này càng ọp rùm chật nâng chìa bà xong ở đây chìa cụ bệnh chật bà xa ở đây hơi sẽ đạp bà thô tới hơi xoay anh dù lòng bì kà bật này chỉ vật nâng tới chỉ vật nâng với miền bê khá ban với miền bê khá mận ban với miền bê khá chụp với miền bê khá bọt
vì miền bê kha kê từ xa với miền bê kha kê tia vì miền bê kha bàn làng bon với miền bê kha thẹn bon mà mình chẳng tới từ tua thở chỉ vật nó bên chẳng việc đôi thay dương chi tạm phơi chẳng bạc lan chẳng về miền cái lạnh kha phơi kha lạnh tua phơi kha cho phơi kha miền của lục anh chẳng tới hay dương thở thở bịp thiệp nâng sai chỉ vật bài dương nó về miền chẳng về miền láng về miền cho ở đập miền bảy nhà chẳng dương ở sơ kha tục kha nghe u tôi hỏi bởi dương châm côn dương trăng ở bên lò ở ban phá xa cung cung răng ấp bị lạt tập hết bởi dương thằng hay chui về mình ba là nâng ở bởi dương đây ca tục tính về việc ca tục thằng nhớ à côn nó về nơi tập hồi tập đài mẹ thằng mình ơi khóa lên nơi tập khóa chẳng bắt nát thằng thở miên vì thi sát sầm ra tục bị chặt chuẩn ánh à còn ao chặt năng về chư pê từ cái sát đây cái bật tô cái tha rương ra mình lò ấy khả lắm cơ dương ai thật tôi giữa ban thành nâng ngay chỉ vật về chăng và miếng cướp ruột chiết chăng chăng có mọi sự chất thử cà pía thử bốn hai bờ trừ hói thử miền vị thị sạp chị bá chụp cho mùi nâng nẹ để miền chùm liên phần này khang ở bộ rung chất hay đạp thô chùm ra bệnh nha miền bê thua sạm thị à nâng ai chú ý chất nâng có mọi sự chân ở quân trạng ញោមបាទសូមអរព្រះគុណនិងអរគុណចំពោះការទស្សនា នាងខ្ញុំសូមអរព្រះគុណនិងអរគុណចំពោះការទស្សនា